Assalamualaikum. Jumpa lagi dengan Mama Arkan. Kali ini Mama Arkan buat minuman sehat ya, yaitu minuman jahe, daun sirih, dan gula merah. Mau tahu gimana proses pembuatannya? Yuk kita ikuti step demi stepnya. Yang pertama, jahenya diparut ya. Lanjut potong gula merahnya. Lalu potong daun sirihnya. Masukkan air sebanyak 3 cangkir. Nyalakan kompor. Setelah airnya panas, jangan lupa masukkan daun sirih dan gula merahnya. Masak sampai airnya surut sedikit ya. Ini diminum sehari 2 kali, pagi dan sebelum tidur selama 15 hari. Insya Allah segala penyakit hilang. Ini udah mendidih ya, tandanya udah matang dan airnya juga udah sedikit menyusut. Ini saya matikan ya kompornya. Tunggu sampai hangat baru kita saring. Ini sudah hangat ya. Lanjut saring. Siap dinikmati selagi masih hangat. Minuman ini bagus dan cocok banget untuk menjaga daya tahan tubuh dan menjaga imun kita. Terima kasih, jangan lupa di like, komen, subscribe ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.